Malawian Camera. Ndimaona news za kwathu kuno ku China kuno. Dziko la China la pamonyonga anthu folo omwe ndi nzika za Canada omwe anali ku ndende ku China kuno chifukwa chogwidwa akupanga smuggle madrag. Ndiye ku China kunoko nkhani za madrags kungopezeka ukupanga za madrag. Aliyense amadziwa kuti chilango chake chachikulu ndi death sentence. Amanyonga ndithu, amapha. Ndiye nzika folo za Canada zanyongedwa, zaphedwa. Zinali ku ndende, zinali pa death sentence, zinali pa waiting list ndipo zanyongedwa pompano. Okay. Ndeni mazakumbukiranso ku Malawi kuli China wina wake anakaonekera ku ndende ku koti pakatipa. Anagwidwa nkhani yopanga smuggle nyanga kaya ndi za njovu kaya nkhani ina yake ya smuggling choncho. I don't know kuti kaizokhuzaso madrag komano khangati ndi zinali za nyanga za ujeni za njovu. Adakali ku ndende. Nthawi ina yake amapezeka kuti amapasidwa mpata ati kumakagona ku nyumba. Adakambirana madilu ena ndi anthu akumene kuko kumapasa mpata kuti azikagonera ku nyumba azibwera masana ku ndende kuja kumakhala ngati apanga zina zakebe mazuwa anthu andalama. Anyway, koma ali ku Malawiko wa ku China ali ku Malawi ndende za ku Malawi kaya ndi kumaula kaya ndi kuti ali kumeneko. And zonsezi zandipangisa kuti ndipange comment pa nkhani ina yake yomwe Amalawi ambiri mwina siti kuimvetsa bwinobwino nkhani imeneyi komano tikungoyendera mchigulugulu kumalankhula zinthu. Inuyo mwana wanu watuluka ku nyumba wapita kukasewera. Mwana wanu kaya ndi teenager watuluka nyumba wapita ukathamanga zingine ndi azinzake. Kumene kuja wapita kuja abeko katundu. Abe zinthu za ine yake. Kaya ndi chakudya waba kumene kujako. Anthu kumene kuja kuyamba kumthamangira. Waba. Iye uja mwana uja ndikuthawa. Anthu kumene kuja kumthamangisa. Iye uja wathawa wafika ku nyumba kwanu walowa nyumba. Anthu afika panja paja. Wo inu mukutuluka monga kholo. Eni nyumba bambo. Mwatuluka. Kuti bwanji anthu aja kuti mwana wanu tu waba uku. Waba? Ndikumfuna waba zakuti. Iniyo mungadani. Ngati kholo labwino. Munena kuti ine mwana wanga sangatuluke inu zipitani yenderani anu mukunama. Mungadani. Kapena munena kuti waberedwa ndi ndani tafotokozani wabajani. Kapena muntulusa mwana uja kuti iwe tabwera kuno. Akuti waba zinthu palitu umboniwo. Ndiye uja zinena peno. Iye ni nzanga. Iwe waba zinthu. How are you going to deal with this issue? Kholo labwino tonse tikuziwa mlimulanga mwana uja. Sangampereke m'manja mwa anthu okuti amenye komano ambweretsa kuti umboni utuluke ndipo ngati mwana wayo lakwa apepese. Pepesani. Kaya mwabandalama katundu wa ndalama zingati mwinaso kumthandiza kumbwezera malingana ndi size ya mwanayo. Zikoma kwambiri. Ineyo ndili ku dziko la eni, ndimakhala ku dziko la eni. Ku dziko la eni kuno timayang'ana malamulo. Aku dziko la eni kuno. Timayenera tizikhala osamala. Wina ali yese amene ali ku dziko loti sila kwawo ayenera akhale osamala. Ukachita mphulupulu
ndikupezera kuti mawaphwanya malamulo ku dziko la ena akugwira. Usayambe kuliralira kumanena no kuti iya ndithawire kukwathu, iya dziko la kwathu lizandipulumutse. Ndakamba za Canadians amene aphedwa aja. Canada palibe chimene anenapo. Canada ingolo tamva zoti mwakunanga sikwa kulibe death sentence, ingotulusa statement basi. Komano dziko lako limene zimene lingapange ndikungopempha kuti iweyo uweruzidwe mwachilungamo. Pakhale justice upasidwe maufulu ako ozilimirira kaopeza maloya chanichani ulanguli mwachilungamo. Koma there is no protecting munthu amene wapanga commit crime. Dziko siliyenera kumpanga protect kapena kumpanga hide. Ndiye kuti iweyo you are promoting crime. You are supporting criminal activity. Manifest? Yes. Ngati munthu walakwa akunenedwa kuti uwaphwanya malamulo nkhani mayenera ipite ku court. Ku court kuja iye uja ali ndi ufulu ozipanga defend. Ndipo akhoti ayenera akhale independent ayuze chilungamo. Ngati akhoti apeza kuti akulu awawa China anabadiza kuti maumboni ndokwanira amene wakhala kumaula. Ukakhala kuwakhululukira president atha kuzapanga pardon kaya ena azalandira pardoning kuchokera kwa ndani zachitika komano aweruzidwe alandire chilango. Dziko la China silinganene kuti tambweresani China watuyo basi tingonzembesa tipite naye ku China tikamuweruza tokha ku China ko. Satero mulandu umene wosolakwira dziko yo. Konkuno mwalakwa muweruzidwa. This now, I think manifest amene ndaibweresera nkhani imwe. Amene mukumanena kuti Amalawi sitikondana. Iya. Muzipanga zinthu za chilungamo. Kuli Amalawi ambiri mbiri amene ali ku South Africa ali mundende anaphwanya malamulo anagwidwa kaena ankaba ankatani ena amathawa kumwe kuja kubwera ku Malawi kuja amasatidwa ndi Interpol kuwagwira kupita. Koma chifukwa choti iwo dzina lawo siandalama kapena sochuka kapena iwo siya mpingo wanu musanene kuti iya amene onde alibe ntchito koma awawa okha Amalawi sitikondana chifukwa choti awa ndi mpingo wanu kapena awa ndi ndalama kapena awa mmakonda. Awawa ngati sanaphwanye malamulo ena aliwonse asaope china chilichonse. 5 chikuti dabwisa ndi choopacho. Ngati sanaphwanye malamulo ena aliwonse dziko la Malawi lipemphe dziko linalo munthu wathu uyu muweruzeni maumboni aperekedwe ndipo it should be a fair trial, just trial. Akapezeka olakwa tivomereza alandira chilango monga iyeyo munthu olakwa. Komanso ngati apezeke kuti solakwa masuleni munthu wathu azibwera. Ngati iyeyo ndisanapange zimene akunenedwazo sanapange ali innocent akudziwa ali ndi makobiri atha kupeza the best lawyers ndikupereka evidence yonse kuti ineyo ndili clean palibe angammange. Koma ngati akudziwa kuti ndinapangadi ndiye asabisale kuseli kwa dziko kumanena kuti dziko lindipange protect pomwe ukuzwa zoti iwe kumene kuja unapitako wekha ngati individual umakapanga ma business yako ma chanichani yako kumene kuja ngati individual. Ngati unaphwanya malamulo zimene umapanga kumene kuja ngati individual usatengere dziko kuti basi dziko lindipange ineyo lindikomere ineyo, then that's also wrong. Tizilekanisa zinthuzi ndithu chifukwa dziko lathu ndi dziko loti lili mu international community. Majaji athu ni majaji ati they are international judges akuidziwa international law ali ndi ma agreements ayenera apangeze chilungamo. Ndeti saike anthu kuti kukati kuwayesa kuti akapanga mwakuti ife tinena mwakuti. And we shouldn't abuse mphamvu zathu kuti titengere anthu the public izilira on our side pomwe ife tikuza kuti tinaphwanya lamulo sibwino. Ndiye samwanimvesa
awa ndi maganizo anga. Zikomo kwambiri. Malawi, camera.